¿Cómo? El 3, el 2, el 1, el tiempo. Dos pastas para el vino, dos pastas para el vino. Por favor, esa mierda no se da en el evento. Mírame a mí, así después no te vas contento. Dos pastas para el vino y no hay dos ejemplos. Porque la droga sí que hace mal, aunque también que la vida después no tenemos que drogar. El rap es una adicción como la demás. ¿Y por qué no te anotas con dos líneas para el rap? Entonces, puta, ya para lo que contás. Un estilo puto del mono se puso a bailar. Y claro, cuando hay plata, él quiere ganar. Y después se pelean para ver quién junta más. Puta, ya para lo que entonces se separaron. Volvieron a estar juntos después de que se pelearon. La mejor team del estado, la diferencia con CLK que nosotros nunca nos separamos. Cambio. Estos rappers saben que le ganamos. Es por eso, mi hermanito, que esto se lo entabla. No saben dónde están desubicados. Fíjate, mi hermano, de la mierda que me habla. Porque la verdad le bajo la gravedad. Por eso se trata la mitad que me hablas. Dos líneas para el rap no sirven para mi cualidad. Pero dos para te pero estás en plancha. Te espero en la plaza, gordo. Fíjate, mi hermanito, que todo lo absorbo. Esto no hace nada, mi inteligencia es morbo. Que se capucha porque se lucha contra todos. El zorro me sacó el porro. Fíjate que decís estupideces. Estos jueces se merecen lo que yo ahorro. Perdiste de destino, te lo lleves zorro 3 veces. Cambio. El 3, el 2, el 1, el tiempo. Se quedan pillo la cultura. Entra el corte mal, pero no importa. Sabes que sale dura, mi mente sí que es madura. La línea que yo te suelto es el polvo de mi ladrillo de estructura. Y una no me clavan ninguna, porque sabe que el talento solo te quita. Perdonaron que se cita autor y ustedes se fusionan. Licha para fusionarse ni Aro necesita. Vuelvo a la anterior putita, viste que nunca es escrita porque solo suelto freestyle. El beat entró mal al corte y me grita, pero no pasa si en la compe yo nunca me la quita. Me quedan 10, pero aunque lo necesite, sabes que mi fe siempre salta. Ellos solo encantan, ellos son los que se la aguantan. No hay dos líneas cada una sola que hace falta. ¡Tiempo! Un aplauso para la ida. Viene la vuelta y cambio de beat. Ah, es verdad, porque lo hicieron compartido. Ah, poneme el mismo beat que era cambio. Yo. El 3, el 2, el 1, es el mismo comisario que te requisa. Ey, hermano, ellos no saben lo que improvisan. Es por eso que le voy a dar una paliza. A los buenos estilos ellos siempre lo analizan. Fíjate, mi hermano, analizate combinación. Esta es combinación de rimas. Es por eso que mi rima anima mi nación. Te baja la acción de actuación de rimas. Es por eso que no llega como te tardaste. Es por eso, hermano, que a tus rimas completaste. Querés ir a Rosario pero sin nada gateaste. Querés ir a Rosario pero sin nada ganaste. Ey, ¿qué te pasa? Como encima faltan 10. Encima es una miniatura que no entendés. Es por eso que aprovecho 4 con fluidez. Aprovecho 4 pero me sobran 10. ¡Tiempo! Viene la vuelta de 2 patas para el vino. Cambio. Ahí está. 2 patas para el vino, está listo para el Gol, che. La vuelta, 40 segundos, ida y vuelta. Vamos. El 3, el 2, el 1, el tiempo. Vamos a hacer como si no estuviéramos en una competición. Es por eso, mi hermanito, pateano de mi canción. Estos son malos, pero nos unimos, es una aclaración. Nosotros somos 2, hay que gran composición. Oh, la azotamos en esta rima. Fíjate, mi hermano, se imagina mi renglón. Esta es mi misión, que es la acción de minas. Es por eso que la misma misión que a mí me anima. Anima tu visión y tu autoestima. Pero sus rimas solo son animación. O del renglón, capaz que nunca la activa. Yo ando en perdición, pero en perdición de rimas. Te encontrás con esta clonadicción en la esquina. Es por eso, mi hermanito, que jamás ganarán.
Soy policía. Es por eso que derribaría todo lo que armarán. ¡Cambio! El 13, el 12, el 1, el díselo. Estuvo bueno lo que hacen los pibes, todos se lo gritan, está bueno. Demuestran que siempre suenan en freestyle, que no traen escritas, así que son buenos artistas. Pero el recurso no es recurso si siempre se necesita. Por eso solo lo parto. Fíjate que hago hardcore y yo no me corto el rostro. Acotan cada uno y se siente que son otros. Fíjate que los dos juntos es como medio de nosotros. Es así que esa es la acción. Ellos tienen líneas buenas las que causan adicción. Ey, dice vamos a hacer como que no es competición. Ya se dieron cuenta que ninguno puede ser campeón. Y esto sí que es más letal. Soy un activo en tu sinapsis neuronal. Dos pepas para el vino genial. Acá hay dos representantes para la escena nacional. Mariano, el 13, el 12, fíjate que el tonto a mí se me cree inferior. Se va a terminar la base pero con clase soy superior. Fíjate mi hermano que soy un gran temedor, que jamás salí campeón, gané yo el anterior. Fíjate mi hermano que no somos ni la mitad, es por eso que no me vas a agarrar jamás con calamidad. Fíjate mi hermano que se trata de amistad, se pelea y se vuelve, después se resuelve el otro demás. Fíjate no me vengas a hablar, porque yo no saco los trapos solo son para entrar. Sapo, así que salta a la cancha, chancha, que nosotros estamos en el paravalancha, encima trapo. Ay, encima me quedan 10 y no son 4. Ya. Arriba, arriba. El 13, el 12, el 1, el díselo. ¿Sapo? Me queda genial por la pinta de Diosito y la pinta del marginal. Vos, Mariano, a mí me querés vos ganar y vos no me hagas jeto, yo no te fui a molestar. Pero es la caradurez de estar perdiendo, de hacer jeto, mirar al jurado para estarlos convenciendo. Yo miro al micro, algo bien estoy haciendo, no meterse en su terreno para después estar perdiendo. Gato, estos chistes puros se avecinan. Disculpa que yo me meto porque solo sos mi hermano. Repiola se metió sin querer el freestyle en la rima. La línea está correcta, su perfecto geminiano. No pueden ni parar. Encima se pensaban que se pueden escapar. Por eso, hijo de puta, esto sí sale genial. Fíjate que te estructuro, una juntada se le cae. Un aplauso para la batalla jurado. Su decisión a la cuenta de 3, 2, 1. Réplica. 4x4. 3 entradas cada uno. Y el dragón está rapeando, se pasa el micro y así sucesivamente. Empieza el equipo de Kobe y Licha. Beat. Mano arriba, mano arriba, mano arriba, mano arriba, mano arriba, dice. Ok. Réplica los dieron, regalaron. Me parece que ahora eso ustedes lo afirmaron. Crane y Mariano, los dos están cebados. Competimos contra los rochos y nos fuimos re robados. Lo admitís, hermano, pero qué gato. Para mí que este es un novato. A mí no me persiguen los contratos. Estos siempre nos tratan de choro porque él le roba el campeonato. No pueden ver las estrellas con las huellas de gigantes. Por eso solo los vampiros quiero que beban de mi sangre. Es verdad que con la réplica antes, aunque me cante la réplica, sabes que arranco re picante. Ay, re picante, pero anda nice. No te vayas robado, gordo, me encantan las nice. Fíjate mi hermanito, soy el samurái. Fíjate mi ritmo, vos ponele play. Tomá, ojalá que te sirva como neurona, un par de zapatillas nuevas y mejora como persona. Punto, esta mierda se desploma.
la zapa contra el suelo y tu cabeza en la luna. Por favor, este gordo ya tiene 3. ¿Cuánto queso tuviste que comer para tenerlo en los pies? Gordo, ¿qué es lo que no entendés? Te falta buen ritmo, flow y fluidez. Ey, flow y fluidez, vos me entendés, te falta flow, pero ustedes no pueden calzarse los guantes del campeón, mucho menos las zapatillas que dio el competidor. Es como que Capitán América levante el martillo de Thor. Ah, pero lo que dice no se concentra. Es por eso que mi rima te penetra. Es causa de uretra. Este me deja la llanta. Bueno, llevemos la capa que el hijo de esta tranza te entra. El hijo de tranza, genial, eso es una amenaza. Tírame la zapa, en total no vas a tirar tus esperanzas, porque sé que conmigo eso no te alcanza. Que el come recreo se saca la zapa, claro, me siento como en casa. Te sentís como en casa, pero no estás en el under. Esta zapatilla no le entran a pie grande. Hey yo, te lo demuestro y es arte. Esto es demostrarte, de vos un punto aparte. De vos un punto aparte, yo te fecundo el under. Sabés que entró en el sample, por eso no te jodo. Tira la zapa, pero no se siente el oro, porque le suelta la zapa y con la zapa le gana todo. Fíjate, mi hermano, que este empate. Vos sabés, mi hermano, que Mariano un gran debate. Te gana en el combate, tu corazón te late. Si sacas la zapa solo por miedo que yo te la saque. Un aplauso para la batalla, uno al otro jurado a la cuenta de 3, 2, 1. Gana, Kobe y Dicha. Un aplauso para Grana y Mariano. 2 pastas para el vino. Ahora sí me tengo que caber.